Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! En la lasta leciono ni uzis kaj diskutis la tre gravajn verbafiksojn iĝ kaj ig. Sendube vi memoras, kion ni diris. Jes, vi memoras, sed mi nun memorigas vin. La diversaj ekzemploj en la nuna leciono helpos al vi pli firme fiksi iĝ kaj ig en la menson, do tre zorge aŭskultu, kiam vi spektos la scenaron. Kaj jes, atentu, kiam la diversaj membroj de la familio Bonvolo kaj iliaj amikoj uzas proverbojn. Esperanto riĉas je proverboj, kaj se vi studos ĉi tiun libron, La Proverbaro Esperanta, kiun kompilis Zamenhof mem, vi ne nur lernos novajn vortojn, sed ankaŭ, kaj pli signife, vi trovos multajn elegantajn, foje amuzajn, esprimojn kaj frazojn. Tiel vi nekredeble riĉigos viajn sciojn pri Esperanto, kredu min. Pasis tempo ekde la fondiĝo de la kafejo Zamenhof. Ĉu sukcese? Ĉu la difektito restos kontenta kiel kelnero? Do, spektu kaj espereble vi ĝuos. Jen, multe pli bone, pli freŝe, pli hele. Mi povus danci. Atentu, panjo! Pro via aĝo, mi ne volas, ke vi tordu al vi maleolon. Kio? Mia aĝo? Mi tordos al vi la kolon! Aŭ ke vi rompu al vi kruron. Vidu, mi estas tiel atleta kiel Nina aŭ Karlo, kiuj feliĉe baldaŭ revenos. Gepatroj, ju pli aĝaj, des pli obstinaj kiel muloj. Kio? Muloj? Ne, ne, ŝanĝemuloj. Vi kaj paĉjo ŝanĝemuloj vi estas. Ŝanĝemuloj, ĉar vi emas ŝanĝi aferojn en la kafejo. Kial vi ŝanĝis ilin? Kial? Ĉial! Ĉio eksmodiĝis. Niaj klientoj preferas nian retkafejon. Sed kiom kostis ĉio ĉi, kiom vi elspezis por ĉion renovigi? Kaj aparte por aĉeti la komputilojn. Ho. Panjo, ni devas enspezi monon, ne elspezi ĝin, ŝpari, ne malŝpari. Ho ve! Nu, mi plene perdiĝis. Ĉu dekstren, maldekstren aŭ rekte antaŭen? Nu, 3 kilogramojn da ŝinko, 2 kilogramojn da terpomoj, tion diris Felisa. Aŭ ĉu du da ŝinko kaj tri da terpomoj? Aŭ ĉu... Ho! Pardonon, sinjoro, mi ne volis interrompi vian sterbumadon, sed ĉu vi bonvole diros al mi, kie situas la kafejo Zamenhof? Zamenhof? Kafejo Zamenhof? Ho, jes! Mi laboras en retkafejo Zamenhof. Certe, sinjoro. Ĝi situas trans la parko. Do, iru unue dekstren. Haltu. Kial vi volas iri tien? Nu, sinjoro, Tio vere ne koncernas vin. Ĉio koncernas min. Sciu, mi estas detektivo. Vi ne estas detektivo, vi estas kelnero. Eble, eble ne. Mi aspektas kelnere, sed mi pensas detektive. Jes. Nun mi restas ĉetable kun menuoj, sed estis tempo, kiam mi ne restis, sed arestis. Vi? Eĉ muŝon vi ne povus aresti. Plej bone ridas, kiu laste ridas. Vidu, detektivo, eĉ emerita, eĉ kelnera, restas ĉiam detektivo. Kaj revemulo restas ĉiam revemulo. Fantaziulo ĉiam fantaziulo. Vere, se vi estas detektivo, mi estas la prezidanto de la Akademio de Esperanto. Kio? La prezidanto de la Akademio de Esperanto? Ve, mi avertu, por ke oni ne misuzu la akuzativon. Kafeo Zamenhof, sinjoro? Nu, trans la parko kaj maldekstren, nepre maldekstren, kaj do ĝis. Dankon, sinjoro, maldekstren. Sed momenton, ĉu la ulo ne diris unue dekstren? Kial li nun insistas maldekstren? Kia bizara bruo! Ho, paĉjo, kiu ronkas. Ronkegas. Kion li legas? Sonĝe sub pomarbo. Ŝajnas, ke mia patro preferas siajn sonĝojn ol tiujn de Bagi. Tamen, sonĝu trankvile, paĉjo. Mi devas koncentriĝi pri mia laboro. Trankviliĝu, kara Jolanda. Monon ni ja havas. Monon ni ne havas, panjo. Ni ankoraŭ ne pagis la tablojn kaj seĝojn en la kafejo post la katastrofo koncerne la studan hejmbankon. La kafejo furoras, ege popularas. Kio? Mi ne volas tiel surprizi ilin. Ili ne atendas nin ĝis post unu semajno. Mi ne atendis kuri tiom rapide. Ni nek telefonis, nek retmesaĝis por averti ilin pri nia pli frua alveno. Kaj mia patro ŝatas ordon. Sed semas misordon. Kio? Nenio. Sed mi volis diri nur, se mi mise tordus al mi la maleonon, mi ne kompletigus la ĉirkaŭkuradon de la mondo. Be, vi ne tordos al vi la maleolon, kaj vi ja kompletigos la ĉirkaŭiradon. Mi scias. Do, ek! Be, vere, tiel surprizi miajn familianojn estas malĝentile. Nina! Jolanda, kuru, hejmeniru kaj avertu Georgon, ke venas la prezidanto de la Akademio de Esperanto! Nu, sinjoro detektivo? Ve, ĉu detektivo? Ĉu kelnero? Mi perdis mian rolon. Kaj gajnis alian. Do, diru. En la teatro, kiel en la vivo, unu homo ludas multajn rolojn, sed nun du roloj ludas min. Tiu de detektivo, tiu de kelnero. Diskutu tiajn abstraktaĵojn kun Georgo. Kaj nun diru, ĉu vi certas, ke tiu, kiu venas, estas ja la prezidanto. Jes, mi certas. Sendube estas li, la prezidanto. Sed kion li volas ĉe ni? Kial li venas sen averto? La prezidanto! Fermita, sinjoro! La kafejo estas fermita. Viajn regulojn ni ne deziras. Estas ni, esperantistoj. Silentu kaj ne stultumu. La prezidenta moŝto ege respektindas, do iru, kaŝu vin. Sed... Iru, mi parolos kun la prezidanto. Bonvenon! Nu, jen la fama kafejo Zamenhof, mi aŭdis pri ĝi. Ĉu ankaŭ akademianoj konas nin? Kio? Nenio, tamen venu, bonvolu sidiĝi. Dankon, sinjorino. Ĉu ion por trinki, via moŝto? Sendube post longa kaj laciga vojaĝo. Nu? Ĉu mineralan akvon? Do, bone. Jen. Nekredeble! Pri rapidmanĝejoj mi ja aŭdis, pri rapidtrinkejoj ne. Ne rapide trinku, via moŝto. Restu tiom, kiom vi volas. Ho, mi ne longe restos, farendas tro da aferoj. Mi povas imagi, ke vi devas korespondi kun homoj, verki raportojn, respondi al la plej diversaj demandoj pri diversaj punktoj. Jes, hunda vivo, sinjorino, hunda vivo. Tamen, nek pri hundoj, nek pri vivo mi volas paroli. Fakte, mi volas paroli kun via edzo. Kun Georgo? Ho, mi bedaŭras. Li estas hejme. Li laboras tre diligente. Li legas, li studas, li profundiĝas en la plej profundaj profundaĵoj de filozofio kaj de literaturo. Georgo ne sonĝas, li plonĝas en siajn studojn. Jes, sinjorino, tre interese, sed nepras, ke mi parolu kun li. Dankon pro la minerala akvo. Kiom ĝi kostas? Ho, por vi, via moŝto, ĝi estas senpaga. Ne, mi insistas. Mi ne rajtas akcepti donacon. Ĝis la revido. Nekredeble. Kial la prezidanto volas paroli kun Georgo? Kaj kial li ne rajtas akcepti donacojn? Ĉar, laŭ la proverbaro, kiu donacon prenas, tiu sin katenas. Jes, sed donacetoj subtenas amikecon. Proverboj! Hej, hej, haltu! Kio okazas? Ĉu vi malsanas? Ĉu mi tordis al vi la maleolon? Ne tordis, ne, sed mordis min la penso, ke ni prezentos nin hejme tro frue, senaverte, malĝentile ni agas. Ne pri ĝentileco, pri viaj gepatroj temas. Ĝuste, kaj vi ankoraŭ ne bone konas ilin. Plaĉus al mia patrino, ekzemple, ion baki, prepari por nin bonvenigi. Volapukaĵo! Se ni estus gastoj, anoj de la Pasporta Servo, kiuj subite, senaverte sin prezentus, kiel reagus viaj gepatroj? Ho, kompreneble, ili amike, gastame tuj akceptus nin. Do, bone. Aŭskultu. Mi havas ideon. Tre bonan ideon. Paĉjo, paĉjo, kie vi kaŝas vin? Ho, jen! Paĉjo, paĉjo! Vekiĝu, vekiĝu! Ho, kio? Paĉjo, aŭskultu! Ho, pomo falis el la pomarbo, sub kiu mi sonĝis, kaj vekis min. Paĉjo, ĉu mi estas pomo? Homo, jes, pomo ne. Homo, kiu vekis vin. Aŭskultu, la prezidanto de la Akademio de Esperanto venis prezenti sin en la kafejo, kaj volas paroli kun vi. Paroli kun mi? Ho, eble pri la gramatiko de Esperanto, pri novaj vortoj, kiel enkonduki neologismojn en Esperanton. Nu, jes, neologismoj. Jen unu el la respondecoj de akademianoj. Akademiano? Klare, li volas inviti min membriĝi en la Akademio de Esperanto. Kia honoro! Imagu la prestiĝon. Memoru, paĉjo, laŭ la proverbaro, tro grandaj kalkuloj kondukas al nuloj. Ne, miaj kalkuloj kondukos al gratuloj. 3 kilogramojn da ŝinko, 2 kilogramojn da... Da kio? Kelnero sen listo tiom utilas kiom detektivo sen notlibro. Ho, Helena. Saluton, sinjoro detektivo. Nu, detektivo, jen problemo. Mi ne plu scias, kiu mi estas. Aŭskultu. Ĉu vi aŭdis ion? Ne. Memevidente vi estas surda. Fakte, mi aŭdis blekon. Tute ne. Fakte, mi aŭdis kiel grumblas kaj graŭlas mia stomako. Ho, tion diris Ruselo, ke lia stomako grumblas kaj graŭlas, kiel vulkano. Sed tio jam estas historio. Ĉu vi volas iom da ĉokolado? Ho, la prezidanto de la Akademio de Esperanto? Sed kiel lin saluti? Ĉu "Saluton, sinjoro"? Ne, ne, tute ne indas. Mankas soleneco. Sed de filozofia vidpunkto... Ho, la sinjoro, la prezidanta moŝto! Envenu, envenu! Ho, regu vin, Georgo! Ho, bonan saluton! Tio estas, salutan tagon! Ho, ve! Evidente, la fama filozofo Georgo Bonvolo. Je via servo! Bone, do mi prezentu min. Ho, mi scias, kiu vi estas. Permesu al mi diri, ke por mi kaj por mia familio estas granda honoro. Ĉu vere? Mi tre dubas. Aŭskultu, mi nomiĝas Aziz, sinjoro Aziz. Ah, via prezidanta moŝto Aziz. Kio? Nenio. Pardonon, ke mi interrompis vin. Nu, mi iru rekte al mia celo. Bone, mi ja pretas. Vidu, sinjoro Bonvolo, estas ja problemo pri viaj impostoj. Ah, enpoŝtigi miajn komentojn pri diversaj lingvaj demandoj tute ne ĝenos. Elstaras la poŝta sistemo. Fakte, en la kafejo estas komputilo. Pri retpoŝto ni disponas. Diable! Ne pri poŝto mi parolas, pri impostoj. Ho, jes, mi komprenas. Unu el la oftaj eraroj en Esperanto, konfuzi la vortojn poŝto kaj imposto. Supozeble vi tiel testas min. Vi volas certigi, ke mi ja indas kiel membro de la Akademio de Esperanto. Kio? Kio pri la Akademio? Pri la Akademio mi tute ne interesiĝas. Mi fajfas pri ĝi. Ho, jes, kiel ĉiuj esperantistoj. Kio? Kion vi diris? Mi diris, ke ekzistas problemoj pri viaj impostoj. Vidu, jam de 2 jaroj funkcias kafejo Zamenhof, kaj dume neniun imposton vi pagis. Kaj tio signifas, ke vi ŝuldas al ni... Momenton, mi kontrolu. Do, vi ne estas la prezidanto de la Akademio de Esperanto? Vi tiel trompis min. Male, sinjoro Bonvolo, vi trompis nin. Kaj Se vi ne pagos, vi scias, kio okazos. Ho ne, mi ne iros al prizono. Mi rifuzas. Mi jam estis en prizono. Tio estas en mia kapo. Ho ve! Ho. En lia kapo mankas klapo. Oj, sinjoro, revenu! Vi ŝuldas al ni monon, grandan monsumon! Vere, jen stulta ideo, ni rezignu. Poŝto, imposto, ho ve. Ho, kio? Ho, sendube la prezidanto. Du prezidantoj? Geprezidantoj? Prezidanta moŝto, kiu ajn tiu estas. Mi akceptas, dankon, membriĝon en la Akademio. Oj, haltu! Ho, akceptas kaj adiaŭas. Oj, trompisto, fripono, kanajlo, haltu! Kio? Nu, jen, Felisa! Unue, la ŝminko. Kio? Kaj due, la pomoj. 3 kilogramoj da pomoj. Ŝminko? Pomoj? Tion mi ne kredas. Kial ŝminko? Ĉu vi taksas min tiel malbela, ke mi bezonas ŝminkon? Ne, ne, sed... Ŝinko, mi diris, ne ŝminkon. Kaj kio pri la pomoj? Terpomojn, mi diris. Terpomojn. Terure! La pomojn mi memoris, la teron ne. Sed se mi havus la teron, se vi skribus kion vi volas. Ba, vi fariĝas tiel forgesema kiel Georgo. Viroj, ĉiuj estas senutilaj. Pardonon, Felisa. Sed aktuale mi terure konfuziĝas. Vidu, mi kredas, ke mi trairas psikan krizon. Mi ne plu scias, kio mi estas, ĉu detektivo, ĉu kelnero. Kaj plue, mi ekimagas aferojn. Stultaĵo! Vi parolis multe lastatempe kun Georgo. Vi infektiĝis je georgozo. Georgozo. Eble. Sed aŭskultu. Kiam mi revenis de la vendejoj kaj preterpasis vian domon, mi imagis al mi, ke estas araboj. Du araboj ĉe la pordo. Mi palpebrumis, jen, kaj poste ili estas for. Sed tamen, mi kredas, ke... Araboj? Ĉe mi? Sendube esperantistoj, gastoj. Mi iru kaj survoje mi aĉetos ŝinkon kaj terpomojn. Ŝinko, ŝminko. Facila eraro. Sed laŭ la proverbo, nur tiu ne eraras, kiu neniam ion faras. Ĉu ne? Vi vere estas bela ŝafo, ĉu ne? Ankaŭ Ruselo estis bela, sed memevidente li ne plu revenos. Kio? Mi vere aŭdis blekantan ŝafon. Mi ne imagas tion. Sed kie ĝi estas? Ĉu ĝi alparolas min? Kio? Mi ne komprenas. Ke mi venu? Sed kien? Jes, jes, kara ŝafo, mi sekvas, sed kien vi kondukas min? Mi sentas, ke vi gvidas min al... Ĉu fraŭlino Helena? Jes, sed... Mi nomiĝas Bardo, Bardo Ŝafisto. Mi estas kuzo de Ruselo. Nu, kiu estas tiu? Bardo ŝafisto, kuzo de Ruselo, nekredeble! Kiel reagos Helena? Nepras atendi ĝis la venonta leciono. Intertempe, ĉu vi rimarkis la proverbojn, speciale kiam la detektivo kaj Felisa kvazaŭ batalas per proverboj? Aŭskultu. Laŭ la proverbaro, kiu donacon prenas, tiu sin katenas. Jes, sed donacetoj subtenas amikecon. Amikeco, nu, amikeco estas granda parto de la vivo de ĉiu esperantisto, kaj helpi unu la alian tre gravas, aparte dum kongresoj kaj aliaj esperantaj renkontiĝoj. Do, kiam fremdulo petas de la detektivo, kie troviĝas kafejo Zamenhof, tiu memevidente helpas. Zamenhof. Kafejo Zamenhof. Ho, jes. Do, iru unue dekstren. Finfine, eble vi rimarkis novan afikson, la abstraktan -et, per kiu oni povas krei abstraktan substantivon el adjektivo. Nina diras ekzemple: Ne pri ĝentileco, pri viaj gepatroj temas. Do ĝentileco. Same oni povus paroli pri boneco, beleco, grandeco kaj simile, kiuj formiĝas el la adjektivoj bona, bela kaj granda. Alia malofta afikso estas -oz, kiu signifas inter aliaj malsanon. Felisa koleras kontraŭ la detektivo, kiu fariĝis tiel forgesema kiel Georgo. Felisa ŝerce diras, ke li suferas pro la sama malsano. Vi parolis multe lastatempe kun Georgo. Vi infektiĝis je georgozo. Kaj nun revidu la lecionon ofte kaj faru la ekzercojn. Poste vi estos preta sekvi la venontan lecionon por ekscii, kiu estas la mistera bardo-ŝafisto, kiu subite aperis. Ĝis! Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopula senmorigilo. Zamenhof, pacama homo, lingvon kreis por la mondo. Komuniki nun ni povas, ni amikojn novajn trovas. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! Jam estas tempo enkonduki aliajn formojn de la verbo, la participojn. La participoj ekzistas en du formoj, aktiva kaj pasiva, kaj en tri tempoj: estinta, estanta kaj estonta. Do, rimarku la literon I. Manĝinta estas participo, kiu rilatas al la is-tempo de la verbo. Manĝanta estas participo, kiu rilatas al la as-tempo. Kaj manĝonta, pro la O-litero, rilatas al la os-tempo. Ili estas aktivaj participoj. Pasivaj participoj similas al la aktivaj sen la litero N: manĝita, manĝata, manĝota. Ofte ni uzas participojn kiel adjektivojn. Eblas paroli ekzemple pri libro verkita, libro kiun oni verkis, pri urbo vizitota, urbo kiun iu vizitos, pri biero farata, biero kiun oni nun faras. Provu trovi ekzemplojn en la dialogaro. Participoj helpas al ni pli koncize esprimi nin. Tio rilatas aparte al adverbaj participoj. Ni povas diri ekzemple: Kiam mi studis Esperanton, mi multon lernis. Tamen, pli koncize ni povas adverbe diri: Studinte Esperanton, mi multon lernis. Same, kiam mi studas Esperanton, mi aŭskultas muzikon. Pli koncize: Studante Esperanton, mi aŭskultas muzikon. Detalajn klarigojn pri participoj vi legos poste. Vi lernos ĉion trankvile legi kaj digesti. Trankvile, jes. Tamen por la familio Bonvolo nenio trankvilas. Ho, kompatinda Georgo! Kio okazos al li? Do, por ekscii, rigardu, aŭskultu kaj ĝuu. Ho, eskapinta! Ho, tiel kuradi! Tio inspiras filon, sed senspirigas filozofon. Sed ve, pri granda monsumo parolis la impostisto. Ho, do, kion fari? Felisa scios, kio farendas? Do, mi iros al ŝi, al la kafejo. Ho, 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 ho. Pardonon, sinjorino, kio okazis al vi? Ĉu vi bezonas helpon? Ne, ne, nur ke mi vidis ion strangan, nekompreneblan, kvazaŭ fantoman. Nu, sinjorino, eble vi bezonas ripozon, ion por trinki. Venu kun mi al la kafejo. Mi ne komprenas. Unue mia patro, poste Helena. Kial ili estas forkurintaj? Kaj kien? Jes, kaj kial li strange salutis nin, dirante, ĉu ne, ke prezidantoj? Mia patro, kara Nina, estas granda mistero. Mistero al ni kaj al si mem. Pro tio li estas filozofo, ĉiam esplorante, ĉiam demandante. Prave, kaj neniam respondon trovante. Ho, jen la gastoj! Saluton, panjo. Saluton, estimata sinjorino. Vidu, ni estas du vojaĝantoj, du serĉantoj de saĝeco kaj scioj, kiuj, estante membroj de la Pasporta Servo, esperas pasigi kelkajn noktojn sub via nobla kaj gastoama tegmento. Kiaj ĝentilaj homoj! Kompreneble, se nia ĉeesto eĉ iomete ĝenos vin, ni tuj retriĝos, kiel kameloj rajdotaj. Kio? Silentu. Ne, vi restu. Esperantistoj kaj aparte membroj de la Pasporta Servo ĉiam bonvenas ĉe ni, Kaj fakte vi havas bonŝancon, ĉar ankoraŭ ne revenis mia filo kun lia amikino. Ĉu vere? Amikino? Nu, inter ni, mia edzo kaj mi esperas, ke ili baldaŭ estos gefianĉiĝitaj. Be! Jes, ŝi estas ĉarma knabino. Tamen, se ili estus revenintaj, ne estus spaco por vi. Do, bonvenon! Ho, ŝafo, ŝafo. Mia kuzo Ruselo diris, ke ŝi estas bela, belega, sed tiel mirinda, tiel mirakla. Ho, ŝi preterpasas ĉiel, ĉiel tion, kion mi imagis pri ŝi. Jes, amiko mia, prave vi riproĉas min. Kial mi forkuris? Ve. Ruselo estus sciinta, kio farendos. Ruselo, nu, li komprenas virinojn. Jes, jes, ankaŭ ŝafojn li komprenas. Kaj kvankam ankaŭ mi komprenas ŝafojn, bedaŭrinde virinoj restas mistero, enigmo, la plej granda en la mondo. Kio? Jes, amiko mia, vi pravas. Muzikon mi komprenas, kaj eble mi povos komuniki al ŝi per muziko, per kanzono, kion mi sendube ne povas komuniki per vortoj. Ho, la aero estas vibranta. En la oreloj sonas kanzono. Ho, tiel ŝi ravas, inspiras min. Helena! Ĉu mi estas sonĝinta? Ĉu mi vere vidis ŝafiston? Kaj kien li forkuris? Trankviliĝu, mi petas. Kie estas la kelnero? Ho, finfine venas la kelnero. Atendas klientoj, sinjoro. Ve, la prezidanto kun Helena. Eble ŝi misuzis participon, forgesante, ke adverba participo ĉiam rilatas al la subjekto. Sinjoro, la fraŭlino maltrankviliĝas. Jes. Misuzi participojn estas ja grava eraro. Kial oni ĉiam misuzas lingvon, kiam ĉeestas akademiano? Mi povas certigi al vi, via moŝta prezidanto. Denove! Kial la tuta mondo paroladas pri prezidantoj? Ke fraŭlino Helena perfekte participumas, senrivale regas Esperanton. Fakte, Esperantologion ŝi studis ĉe renoma universitato kaj diplomon akiris. Jes, tre interese. Sed simple alportu trinkaĵoj. Kiu? Mi? Nu, vi estas ja kelnero. Jen la tubero. Tubero? Mi vidas nek tubojn, nek erojn da tuboj. Kio? Akademiano, komprenante eĉ ne simplan Esperantan esprimon? Ege suspektindas. Aŭ eble ne. Oni ne multe atendu de la Akademio. Sinjoro, via moŝta prezidanto, vi emas ŝerci. Parolante pri tuberoj, mi... Ŝerci? Impostistoj neniam faras tion. Neniam. Alportu trinkaĵojn tuj. Momenton. Sciu, ne nur Helena suferas, ankaŭ mi, ne pro participoj, foje pro akuzativoj, certe pro georgozo. Kio? Jes, georgozo. Frenezulo, frivolulo, fripono, for! For! Antaŭ ol mi faros el vi kelnero supon, for! Ve, kio pri la ŝafisto? Kie estas la ŝafisto? Nu, divenu, kiu aperis lastatempe en nia kafejo. Mi tute ne povas imagi, estimata kaj gastoama sinjorino. Be, la fama profesoro John Wells. Prave, sed kiel vi scias? Nu, tio estas... Sendube, vi legis pri lia vizito en la UEA revuo Esperanto. Aŭ eble en Monato. Jes, prave, mi legis. Do bone, sed kiu krome aperis? Mi ne scias. La poetino Eli Urbanova? Ne, ne. La romanisto Claude Piron. Ne, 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 vi neniam divenos. Do mi diros. Venis al ni la prezidanto de la Akademio de Esperanto. La prezidanto? Sendube por peti, insisti, ke Georgo fariĝu akademiano. Parenteze, Georgo, kie li kaŝas sin? Ho, li for... Estas! Certe li for estas. Ni ne vidis lin? Flaris eĉ ne la plej etan parfumon de lia sankta estaĵo. Strange. Ho ve, jen vi! Dum horduono vi jam gastas ĉe mi babilante, kaj mi proponis al vi nenion, eĉ ne refreŝigaĵojn. Ne gravas, kara kaj eminenta sinjorino. Male, ege gravas. Do, vi ripozu iomete, dum mi preparos teon kun freŝa mento de la ĝardeno. Stultulo, vi preskaŭ perfidis nin, dirante, ke vi scias, ke venis profesoro Wells, ke via patro forkuris. Be, kiu perfidas kiun? Ni perfidas mian patrinon. Kaj kio pri viaj sensencaĵoj? La parfumon de lia sankta estaĵo? Jen farso, stulta burlesko, kaj mi ne plu ludemas. Karlo, ĝi amuzas min. Kaj mi lernas pri viaj familianoj. Nekredeble! Mia frato kaj Nina? Sed kial vi tiel vestis vin? Nu, mi sentas min pli bone. Dankon, sinjoro, pro via helpo. Kio? Ve, la malamiko! La impostisto kun mia filino! Evidente li kaptis ŝin, kaj fie trinkigas al ŝi... Kion? Venenon! Ho, la senkuraĝulo, implikante la filinon kaj indulgante la patron! Helena, ne malesperu! Jen via patro, vin savonta! Oh! Finfine, mi trovis la eskapinton, la ŝuldanton. Vi estas kaptita! Ve! Oh! Kio? Mi mortigis lin! Do jes, ĉirkaŭkurante la mondon, ni trovis ĉie, danko al la Pasporta Servo, amikecon kaj gastoamon. Jes, sed kie la ruzo, la ŝejkaj vestaĵoj? Jes, klarigu. Do, mi volis simple, por la lasta fojo, pruvi la gastoamon de esperantistoj. Be, kaj nun vi ja pruvis, do mi ne plu partoprenas tiun ĉi pantomimon. Mi iras kuri. Kio? Ĉu vi kuros? Portante arabajn vestaĵojn? Be, ne. Tio estas... Ne eblas kuri kiel arabo, kiel ŝejko. Jen, multe pli bone. Ho, jen nia Karlo, ne plu ŝejka, sed certe ŝika. Be, mi eskapu, mi kuru. Unu, du, tri. Kaj kio pri vi? Ĉu ankaŭ vi demetos viajn novajn vestaĵojn? Ne, mi kredas, ke ne. ĉar plaĉas al mi mia nova rolo. Kaj fakte, ĉar Karlo ŝajne ne tre interesiĝas pri mi, ekĝermas ĉe mi ideo. Vane! Ho, vane, paĉjo! Mi mortigis lin! Ho, impostiston eviti estas unu afero, impostiston mortigi estas alia. Tamen, el filozofia vidpunkto... Paĉjo! Ne estas tempo por filozofio! Kio? Nu, eble ne, sed el financa vidpunkto, do, mortinta impostisto, neniuj impostoj. Filozofio, financoj, pri ambaŭ mi fajfas. Jen kadavro! Kio? Jen, sub la nazo! Ho, mi senesperas. Kadavro, kiun vi vane provis revivigi. Kadavro forigenda! Forigenda? Nu, ni iru en la parkon kaj fosu truon. Frenezaĵo! Estas tiom da homoj en la parko. Des pli bone. Ili helpu. Paĉjo, iru kaj telefonu al panjo. Ŝi scios, kio farendas. Iru tuj! Jen por miaj gastoj el foraj landoj. Sed kie estas via ĉarma kunulo? Ho, li forkuris. Tio estas... Li bezonis freŝan aeron. Ĉu? Estas interese. Laŭvizaĝe, laŭvoĉe, li forte memorigas min pri mia filo Karlo. Ho, pardonon, sendube iu de la Esperanto-klubo. Plej verŝajne Georgo forgesis pagi nian jarkotizon. Alo? Kiu? Finfine, Georgo. Jam de horoj ni serĉas vin. Kio? Krizo? Ĉe vi konstante krizas. Kio? Ĉu renkontiĝi ĉe la kafejo? Georgo! Georgo! Ho ve! Pardonu min, mi tuj revenos, sed intertempe trinku, manĝu, sentu vin kiel hejme. Ho ve, filozofoj! Certe, mi ne intencis vundi lin. Certe ne intencis mortigi lin, ĉar kial ataki homon, kiu helpis min? Ho, monstro mi estas, vera monstro, kiu helpinton mortigis. Do, mi iros al la polico kaj konfesos, kion mi faraĉis. Espereble ili kompatos, pardonos min. Mi nur volis protekti mian patron. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la suno orkolora. Se eĉ pli kontenta kaj jes elokventa, se sonas muziko enkora. Kio? Gitaron ludante, La ŝafisto! Bardo! Ĉu li amas min? Ve! Li amas murdinton! Amon spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido muzikon, magion, mielon. Do kune agorde, perfekte akorde, ni kreu surteran ĉielon. Ne! Gitaron ludante, Neeble! ĝoje kantante, Por mi, la murdinto. Ne plu eblas ami. Kaj ne ami estas mia puno. Ho, mi, mizerulo, la plej mizera mizerulo en la mondo. Ho, kiel miraklas muziko! Kio? La ŝafaĉo! Mi abomenas tiun beston. Mi erigos, boligos, stufos ĝin, kaj servos ĝin al klientoj en la kafejo. Kaj nun, al ŝi, al ŝi, kiun mi amas, al Helena, al ŝi, kiu, aŭdinte mian kanzono, cedos al la kanonoj de mia amo. Do, Helena, al vi mi impetas. Interese. La ulo bone kantas. Do, eble rivalo. Povas esti, ke klientoj ĉe Kafejo Zamenhof preferos la voĉon de tiu ĉi bubo ol la mian. Mian belan, profundan bason. Kaj do eble oni elpostenigos min. Tiam mi estos nek kantanta kelnero, nek dubanta detektivo. Tiam mi estos neniu. Neniam, nenie, neniel, nenial, nenio, neniu! Ah! Ah! Kio estas tio? Ho, ŝafo, ŝafo! Kia teruraĵo! Ni fuĝu for de tiu ĉi malbenita kafejo! Kadavro! Nekredeble! Mirinde! Jen kadavro. Kaj kadavro bezonas krimon, krimo bezonas detektivon, kaj do, tio signifas, ke mia sorto ne estu kelnera, sed detektiva. Kara kadavro, mi povus kisi vin. Ne, cenzoristoj ĉieas. Ni pensu pri la publiko. Sed feliĉe, mi denove scias, kiu, kio mi estas. Detektivo! Kaj pli grave, mi scias, kiu krimis. Estu arestita la ŝafisto. Sinjoro, sinjoro, kio okazis? Mia kapo! Trankvile, trankvile, sinjoro, ne tro moviĝu. Ve, mi mortis! Mi estas en ĉielo. Jes, vi estas anĝelo. Kio? Anĝelo? Mi tute ne estas anĝelo. Mi estas Jolanda, juĝisto. Kaj vi estas en paradizo. Jes, la anĝeloj ĝuis min, ĝuis min inda je paradizo. Vidu, eĉ impostistoj povas eniri ĉielan paradizon. Imagu do, la kelnero, trovante kadavron, opinias, ke li estas ja detektivo. Kaj sinjoro Aziz, trovante Jolanda, opinias, ke li estas en paradizo. Espereble vi ne opinias vin en malparadizo, aŭdante tiom da participoj. Ju pli vi aŭdas aŭ legas participojn, des pli lerte vi mem ilin uzos. Ni analizu. Aziz diras al Helena: "Vi estos iomete trankviliĝinta, estos ion trinkinta." Estos trankviliĝinta, estos trinkinta. La participoj priskribas la estontan staton de Helena. Helena estos iam en la estonto trankviliĝinta. Same, iam en la estonto, ŝi estos ion trinkinta. Do la participo priskribas, kion ŝi faris, dum la tempo de la helpverbo esti indikas, kiam ŝi faris ion. Tiu ĉi principo validas por ĉiuj adjektivaj participoj. Vi rimarkis ankaŭ adverbajn participojn. Karlo diras: "Mia patro." Ĉiam esplorante, ĉiam demandante. Kaj Nina respondas: "Prave, kaj neniam respondon trovante." Nu, pri gramatiko almenaŭ miaflanke sufiĉas. Pli saĝe estas legi la notojn en la akompana libreto kaj fari la ekzercojn. Ne maltrankviliĝu, se vi ne tuj komprenas. Ju pli vi ekzercos vin, des pli vi kompetentos. Do nun ek al la ekzercoj, kaj ni revidos nin en la venonta leciono por finfine ekscii, kio okazos al la bonvolanoj. Do, ĝis la venonta fojo. Ĝis! Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Zamenhof, pacama homo, lingvon kreis por la mondo. Komuniki nun ni povas, ni amikojn novajn trovas. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola Esperanto, vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! Apenaŭ kredeble estas, ke ni atingis la lastan lecionon de la Vidvendo-serio. En la nuna leciono ni kaptos okazon plifortigi gramatikaĵojn jam pli-malpli konatajn. Ekzemple, participoj. Participoj povas finiĝi per -a aŭ -aj, adjektivaj participoj, kaj -e, adverbaj participoj. Tamen participoj povas finiĝi ankaŭ per -o. Temas pri substantivoj. Ekzemple, Karlo kuras, do li estas kuranto. Se li ĉesas kuri, li estas kurinto. Sed se en la estonteco li refoje partoprenos maratonon, li estas kuronto. Kaj se nun ekdoloras al vi la kapo, trankviliĝu. Esperanto baziĝas ĉefe sur logiko, kaj sendube vi rimarkas logikon en la sinsekvo kaptinto, kaptito, kaptanto, kaptato, kaptonto, kaptoto. Jes, unuavide ĉio aspektas konfuze, sed kompare kun naciaj lingvoj Esperanto oble pli facilas pro sia interna logiko. Tamen sufiĉe pri logiko. Logiko, fundamenta en la strukturo de Esperanto, estas ŝajne tute malfundamenta en la aferoj de la familio Bonvolo. Jam estas tempo ekscii, kiel solviĝos la problemoj de la familio. Do, rigardu, aŭskultu, ĝuu. Ho, Felisa, okazis io terura. Jes, vi fariĝis filozofo, anstataŭ io normala, ekzemple, busŝoforo, fotografisto, elektristo. Ne, io pli terura. Mi memoras, vi fariĝis membro de la Akademio de Esperanto. Jes ja, terura sorto. Ne, ne, io eĉ pli terura. Ho, mi vidis ĝin, surplanke. Ĉi tie, surplanke, kuŝanta, senmova. Sed ŝi ne kulpas. Kredu min. Kion vi vidis kaj kiu ne kulpas, Georgo? Kadavro, sternita, senspire. Helena. Mia filino, mortinta! Ve! Ho, ve! Ne, ne tiel! Mia kara filino, ne morta! Tiel. Ne, ne! Oh. Be, atentu, vi preskaŭ forbatis mian nazon, sed kion vi faras? Kial vi tiel pozas, tiel gestas? Karlo, mi koncentriĝas. Be, ĉu vi volas, ke Helena skulptu vin? Baf! Rompita la koncentriĝo! Ĉu mi ne vidas, ke mi ekzercas min? Be, se vi volas ekzerci vin, nepras streĉi la muskolojn, la muskolojn de la kruroj. Jen, bona atleto, bona kuranto bezonas bonajn muskolojn. Sed mi ne estas kuranto, ne plu. Mi estas kurinto. Kurinto? Sed mi ne ekzercas min atlete. Mi ekzercas min aktore. Aktore? Nu, samkiel vi poete. Be, ĉiu esperantisto estas poeto. Sed vi ne estas diletanta poeto. Male, do, ankaŭ mi volas liberigi la talenton en mi. Kuri mi kapablas, sed aktori... Aktori? Be, vi neniam trejniĝis. Ĉu mi ne nun aktoras? Ludante la rolon de araba sinjorino. Be, Jolanda tuj rekonis vin. Jolanda saĝe juĝis, jes. Tamen, ĉu ne viajn gepatrojn mi sukcese trompis? Do, imagu, la plej kortuŝajn rolojn de niaj famaj dramistoj mi ludos. Vage, Bolton, dum Universalaj Kongresoj mi aktoros. Prezentante originalajn teatraĵojn neniel tradukitajn. Be, fantaziaĵoj. Kaj verkos por mi la originalajn teatraĵojn vi, Karlo, vi! Ne, la kadavro ne estis Helena. Ĝi estis la kadavro de la impostisto. Impostisto? Kiu impostisto? Ho, nu, sciu. Egale. Tamen, se ekzistis kadavro, kie ĝi kaŝas sin? Aŭ ĉu ĝi fortrotis kiel komplezema kadavro kaj sin enterigis en tombejon? Ho, nun vi primokas min. Ne, Georgo, vi primokas min, ĉar kadavroj ne moviĝas. Male, se la kadavro fariĝis fantomo. Vu, vu, Georgo, ne plu! Sendube la kadavro ekzistis nur en via menso. Do for, mi ne plu toleras. Iru al la prezidanto de la akademio kaj diskutu participojn, aferon ita, ata. Ho, la prezidanto! Geprezidantoj, certe, la ĉarma araba sinjorino, kiu verdiktas pri mankantaj akuzativoj, certe kapablas verdikti pri mankanta kadavro. Jes, mi iros. Sinjorino? Sed la prezidanto estas sinjoro. La araba sinjorino estas simple pasportserva gasto. Ho ve, Georgo malsanas pli ol mi kredis. Vere, multe pli bone mi fartas, dank' al vi. Ho, ne dankinde, nenion mi faris. Sendube, mi terure embarasis vin, parolante pri paradizo. Neniel, sinjoro, ĉar trafis vin terura akcidento. Tamen, diru, kio okazis? Jen frenezulino blekanta pri ŝafo kaj alia frenezulo, kiu taksis min prezidanto de la Akademio de Esperanto. Ho, eklumas ĉe mi. Mi esploros pli. Sed zorgu, gardu vin, jen homoj danĝeraj. Eble, kaj eble ne. Tamen, dankon pro via averto. Jen sinjoro simpatia, vere simpatia. Ve, en mia kapo, anstataŭ simfonion, mi aŭdas kakofonion. En la oreloj, anstataŭ harmonion, mi konscias nur manion, ĉar en la kafejo, anstataŭ amon, mi trovis nur dramon. Jes, kvazaŭ televida dramo, murdo-mistero, sed kion fari? Ĉu iri al la polico? Ruselo parolis pri detektivo. Kio? Ĉu do stulta kaj surda detektivo? Do, bone. Pri la detektivo mi rezignos. Tamen, restas problemo pri Helena! Ve! Kara amata, kredu min, ĉio, kion mi kanzone kantis, ĉio, kion mi muzike mesaĝis, estas la plej pura amo. Amo? Ne! Tuj kiam mi aŭdis la sonon de via voĉo, estiĝis en mi misteraj melodioj, nekonataj akordoj. For, malfeliĉulo! For! De unu malfeliĉulo al alia! For! Kio? Ho, kara Bardo! Je via amo mi ne indas, neniel! Mi petas vin do, forviŝi min el via memoro! Forgesu min! Forgesi? Neeble! Vin mi kaptis kaj neniam liberigos! Ho, pardonon. Kio? Ho, ne gravas. Sendube vi ekzercas vin, preparante vin por grava parolado antaŭ la Akademio de Esperanto. Kio? Ho, jes, la Akademio. Nu, via prezidanta moŝto, mi volas paroli pri iom tikla afero. Sendube la prezidanta moŝto povos saĝe konsili. Nu, eminenta sinjoro, mem evidente, ke vi volas, ke mi fariĝu oazo, kie vi povos sensoifiĝi en tiu ĉi vasta dezerto de homa ekzisto. Estas por mi honoro la plej alta. Kiel mi povos vin servi? Nu, via prezidanta moŝto, opinion pri kadavro mi petas. Kadavro? Jes, ekzemple, kion fari kun ĝi? Nu, kadavro, substantivo. Oni povus ĝin adjektivigi. Ekzemple, la ulo havas kadavran vizaĝon. Aŭ adverbigi: li mienis kadavre. Ne, ne, vi miskomprenas. Aŭ el ĝi kreigu verbon. Do, la soldatoj kadavrigis siajn malamikojn. Aŭ kombini ĝin kun afiksoj. Kadavrejo, kadavraĵo. Vidu, kiom flekseblas nia lingvo! Aŭ eble... Ho ve, se tiel konsilas la Akademio, ho ve! Nekredeble! Ĉu mi iel pekis kontraŭ la fundamento de Esperanto? Ne, mi komprenas absolute nenion. Kiel vi krimis? Diru! Kredu min, tio, kion mi faraĉis, tro abomenindas por esti eĉ flustrata. Mi estu kunkalkulata kun la fiuloj de la mondo, kun la monstroj, la diabloj. Sed amo, kara Helena, amo venkas ĉion. Kaj do mi fuĝos tien, kien eĉ birdo ne flugas. Ho, ho! Kaptita! Kaj estas vi, sinjoro, kiu iros, kien eĉ birdo ne flugas. Kio? Ne neu. Mi vidis vin eniri la kafejon, mi aŭdis, kio ene okazis, kaj sekve mi arestas vin. Mi travivas koŝmaron! Arestas vin pro la murdo de la prezidanto de la Akademio de Esperanto, kies kadavro kuŝas en kafejo Zamenhof, kie kuŝos estonte nur miaj kanzonoj, ne viaj. Kaj nenio, neniu savos vin! Tamen mi savos vin, ĉar kulpas mi! Silentu, fraŭlino Helena, ne ŝovu nazon en fremdan vazon. Sed la vazo ne fremdas! Bonvole, iu klarigu, kio okazis? Volonte en prizono. Venu, kien eĉ birdo ne flugas, sed Bardo, jes. Ne! Atendu, atendu! Ho ve! He, sinjorino, kie estas mia oranĝsuko? Ĉu vi mem devas kreskigi la oranĝojn? Antaŭ horduono mi mendis kafon. Ĉu vi mem devas rikolti la grajnojn? Mia komputilo ne funkcias. Helpu min! Kaj kie la muziko? Oni promesis bonan muzikon, elstaran kanzoniston, kaj nenio aperis. Ĉu mi mem devas kanti? Paciencon, mi petas, ĉio aranĝiĝos, ĉio. Ho ve, Georgo, Karlo, Helena, Jolanda, ĉefe la kantanta detektivo, kie vi estas? Enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk-sena aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', mi tamen kantas en hela esper', ĉar la nigron traboras radio, radio de fora sun', kuraĝon ŝpinanta lumstrio, fadenon, ho, de fortun'. Jes, radie ni komunikiĝas per ora silenta son', kaj tiel senvoĉe aŭdiĝas ĉe vi mia amkanzon'. Ho, tiele mesaĝas espero pri ekradianta am'. Mi scias, ke am' kaj libero ekflagras pro sama flam'. Jes! Arestita estas la monstro, kiu mortigis, brutale buĉis la prezidanton de la Akademio de Esperanto. Ha? Kio? La prezidanto? Jes. Kaj la poltrono nun ŝvitas en plej nigra, plej profunda karcero, el kiu eskapi ne eblas. Momenton, ĉu vi ne diris prezidanto? Mi ĵus parolis kun la prezidanto. Amuze, jes! Parolanta kadavro! Sed ne eble, sinjoro! Ne eble! Sinjoroj, mi provas ripozi! Ve! Parolanta kadavro! Ve, fantomo! Ve! Akto unua, akto dua, akto tria. Jen la fundamento de teatraĵo klasika. Sed ĉu mi vere volas fariĝi dramverkisto? Ĉu tiel mia vivo fariĝus tragedio, se mi malsukcesus? Aŭ komedio, ĉar pro mia manko de talento ĉiu primokus min? Kaj tiel, anstataŭ estigi komediojn, mi mem fariĝus komedio. Ho ve, kion fari? Se vi estas nek kadavro, nek prezidanto de la Akademio, kiu vi estas? Mi apenaŭ plu scias, mi konfuziĝas. Denove, Georgozo-simptomo. Kio? Nenio, sinjoro. Daŭrigu, mi petas. Nu, oni kredis min lingvisto, mortinto, atakanto de juna sinjorino. Pardonon. Sed fakte mi estas impostisto veninta ĉi tien por kolekti ankoraŭ ne pagintajn impostojn. La impostoj! Efektive, mi preferas vin fantomo. Ĉu vi ne volas refariĝi fantomo? Interese. Nepagitaj impostoj. Do, kiu, nepaginte, krimis, meritante enkarcerigon? Pardonon, Felisa atendas min en la kafejo. Do, memevidente ne pagis Georgo Bonvolo. Perfekte! Do, arestita, sinjoro filozofo, pro imposto-nepago. Do, prizonen. Ne! Vi iru prizonen, sinjoro detektivo! Vi iru! Kio? Detektivo? Prizonen? Jes, por liberigi tiun, kiun vi senkiale akuzis, akuzis pri mortigo de vivanto. Jes, tre viva vivanto. Iru! Ve, mi kredas, ke mi ja suferas pro Georgozo. Jes, jes, mi iros! Do enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk' sen aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', pro vi mi kantas en hela esper'. Ho, vizitantoj. Mi bedaŭras, sinjoroj, ke mi ne povas proponi refreŝigaĵojn. Kiel hotelo, almenaŭ speco de, ĝi neniel luksas. Jes, jes, mi scias, kio farendas. Sinjoro, ŝajnas, ke okazis miskompreno. Nu, bone, do. Fuŝaĵo. Tio estas, ĉio renversiĝis, ĉar mortinto malmortis, kadavro malkadavriĝis, ja, el fantomo homo. Sinjoro, vi estas libera, malĝuste akuzita pro la stulteco de la detektivo. Ĉu libera? Do, la sunradio, la amkanzono, ili savis min! Sed, panjo! Diru poste, Helena, poste. Intertempe, bonvolu porti ĉi tiun pleton kun pomsuko al la kliento. Tien. Sed, panjo, vere gravas, urĝas. Urĝas ankaŭ la pomsuko. Iru. Panjo, nia Pasportserva gasto volas ion diri. Jolanda, bone, nu, ĉi tiun pleton kun teo portu al la gasto, al la kliento, jen. Sed rapidu. Faru, faru! Dum vi, estimata sinjorino, serĉu sidlokon, mi revenos baldaŭ. Jen, prenu la menuon. Finfine, sinjorino, nu la nepagitaj impostoj. Kio? Nepagitaj impostoj? Ho, savu min, tenu min. Ho, Felisa, la plej bonaj novaĵoj! Sed kio okazis al ŝi? Bardo, kara mia! Nenio, neniu disigos nin! Por ĉiam, duope, vi kaj mi. Triope kun nia ŝafo. Momenton! Ne forgesu, ke iu inter ni krimegis! Ke iu inter ni pro nepagitaj impostoj iros prizonen! Ho, Felisa, kredu min, senkulpa mi estas, ĉar impostoj, jen afero tute malfilozofia. Jes! Kiel prizono. Haltu! Haltu! La filozofo Georgo Bonvolo ne iros prizonen. Florabundo? Jen la mono, kiun vi bonkore el via tekruĉo pruntedonis al mi. Ni donacis. Pruntedonis al mi. 1590 steloj. Plus intereso. Sendube, pagitaj nun estas la nepagitaj impostoj. Kaj jen, neniu iros prizonen. Ah, denove atakas min Georgozo! Ah! Karlo, permesu, ke mi vin gratulu. Be, gratuli? Jes, en la aviadilo, survoje, mi legis viajn poemojn. Poemojn? Jes, en fonto. Vidu. Tie ĉi estas. Be, miaj ampoemoj pri la doktoro, la kruelino, sed mi ne komprenas. Kiel? Kial miaj poemoj aperas en fonto? Mi ne sendis. Alia mistero? Nun estas mi, kiu pro ĝojo estas svenonta, falonta. Ne faru, ne faru! Do, ni kantu, ni festkantu! Ankaŭ vi, sinjoro detektivo, kelnero, kiu ajn vi estas. Nu, Karlo, vidu, kiu savanĝelo lastaminute eltiris nin el ĥaoso. Ĉu vi same uzos vian talenton por originale teatraĵe verki por mi, via aktorino? Perfekte! Esperanto estas grano, kiun plantis LOLZ, okulisto klarvidanta, malavara kuracist'. Tamen biografojn spite lin ni nomu arbarist', kies grano kverke kreskis nia verda lingvo do. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton kreskigu ni. El ĉiuj floroj plaĉas al mi la rozo, narciso kaj bunta fuksi, sed floro kun oro veninta al ni milstele superas, jes, filozofi. Plantante, sarkante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. El prizono venas zono, premsufoka, en libero ne estas bero, gustelvoka, sed balzamo en ĉi-amo estas ja la riĉa gamo de la lingvo de la knabo bjalistoka. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la suno orkolora. Sed eĉ pli kontenta kaj jes elokventa, se sonas muziko enkora. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido muzikon, magion, mielon. Do kune akorde, perfekte akorde, ni kreu surteran Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopula senmorigilo. Saluton! Do, fino bona, ĉio bona. Kaj kiu estus pensinta, ke Florabundo revenus por savi la familion Bonvolo? En la 15 lecionoj de la Vidvendo-serio ni pritraktis ĉiujn ĉeferojn de la Esperanto-gramatiko. Se vi diligente spektis la bendojn, fidele solvis la ekzercojn, vi nun posedas solidan lingvan fundamenton, kiu ebligos al vi memfide eniri nian buntan esperantan mondon. Do, aliĝu al via landa Esperanto-asocio kaj al Universala Esperanto-Asocio. Abonu revuon aŭ magazinon en la internacia lingvo. Konatiĝu kun la riĉa esperanta literaturo. Esploru nian verdan mondon per interreto kaj tiel korespondu kun esperantistoj en ĉiuj kontinentoj. Partoprenu urbajn, regionajn kaj naciajn renkontiĝojn. Super ĉio, Universalan Kongreson. Eble tiam vi renkontos membron de la familio Bonvolo aŭ aŭdos dum kongresa parolado mallaŭtan blekadon de eta ŝafo. Kiu scias? Ĉiuokaze vi estos tiam enirinta la mirindan mondon de Esperanto, plene kaj prave ekspluatante vian pasporton al la tuta mondo. Vi do posedas la pasporton. Uzu ĝin! En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voĉo. Ni ĉiuj avide serĉas novajn metodojn allogi pli kaj pli da personoj al la lernado de Esperanto. Unu metodo estas krei serion de lecionoj sur videobendo, kiuj povas esti uzataj kaj en klasĉambroj kaj en eduka kaj kabla televizio. Kaj ĝuste tion ni nun faras. Ni havos 15 duonhorajn lecionojn uzantajn la rektan metodon de lingva instruado, tiel ke la samaj videobendoj povas esti uzataj ie ajn en la mondo. Ni celas, ke la lecionoj havu ian pretertempan econ, tiel ke ili povu esti uzataj senŝanĝe dum multaj jaroj. Ni celas, ke la lecionoj havu daŭran historion, kiu tenos la intereson de la studantoj. Kaj ni celas, ke la lecionoj estu amuzaj. Tial ni kreis la Familion Bonvolo. Mia nomo estas Georgo. Mi estas la patro. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de antikva greka filozofo. Mi estas Roberto. Mi estas la plej aĝa filo. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de longdistanca kuristo. Mia nomo estas Jolando. Mi estas la plej aĝa filino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de ĵokeo. Mia nomo estas Heleno. Mi estas la plej juna filino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de skulptistino. Mia nomo estas Donaldo. Mi estas la plej juna filo. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de juĝisto. Mia nomo estas Filiso. Mi estas la patrino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas kostumo de baletistino. Sed mi ankaŭ estas la dommastrino de la familio. Videble la Bonvolo-familianoj portas neordinarajn kostumojn kaj agas malordinare. Ili ja estas roluloj, kiujn ni inventis. Roluloj kun universala allogo. Nu, eble vi jam divenis, ke ni vere ne estas la familio Bonvolo. Ni estas geaktoroj! Esperantistaj geaktoroj! Sed mi kredas je la familio Bonvolo. Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpol Ĝue, ĝue kaj belsone. Esperanto, amiko, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo. La interpopola Esperanto, amiko, Esperanto, amiko, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo. La interpopola Esperanto, amiko, amiko, Esperanto, mondo, la pasporto al la tuta mondo. Kelnero! Kelnero! Kelnero, kuru, portu pli da vino! Kelnero! Kelnero! Kelnero, kiu estas la fraŭlino? La vivo de kelneroj estas kiel maratono. Ni kuras kaj kuradas, sed ne gajnas pli da mono. Klientoj kuradigas nin kaj eĉ per telefono. Kelnero! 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 Kelnero, kelnero, kelnero. Jes? De kie venis tiu malagrabla kuko? Tiu malagrabla kuko? Jes, de kiu urbo? De la Kuk-urbo, kompreneble. Kuk-urbo? De kiu lando ĝi troveblas? Ĉu vi ne scias? Ne. En Juglando! Kelnero. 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 Kelnero, en la supo estas muŝo. Kio, muso? Kelnero. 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 Kelnero, mi ne pagos pro la fuŝo. Kia anu! La vivo de kelneroj ne fluadas ĉiam glate. Preferas nin paroli iom flirte, ofte flate, sed se vi aĉe grumblus, ni respondus advokate. Kelnero! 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 Kelnero, kelnero, kelnero! Jes? Io malbonodoras. Ĉu vi banis vin hodiaŭ? Kompreneble, ni ĉiuj banis nin. Ĉiuj? Jes, ni estas la bananoj. Kelnero. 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 Kelnero, la muziko estas truda. Ne aŭskultu. Kelnero. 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 Kelnero, la karoto estas kruda. Ankaŭ vi estas. La vivoj de kelneroj ofte estas malagrablaj. Ni ĉiuj ĉiam strebas esti pretaj kaj afablaj. Por tranĉi vin okule ni ankaŭ estas kapablaj. Kelnero! Kulero! Kelnero! Sukero! Mizero kaj kolero, sen biero, ha, danĝero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero. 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 Kelnero, la muziko estas truda. Ne aŭskultu. Kelnero. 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 Kelnero, la karoto estas kruda. Ankaŭ vi estas. La vivoj de kelneroj ofte estas malagrablaj. Ni ĉiuj ĉiam strebas esti pretaj kaj afablaj. Por tranĉi vin okule ni ankaŭ estas kapablaj. Kelnero! Kulero! Kelnero! Sukero! Mizero kaj kolero, sen biero, ha, danĝero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero, kelnero, kelnero! Mankas al mi Esperanto, jen la tem de mia kanto, ĉiam esti komencanto, konfuzita ja ĉiam. Kiam mi pensas Esperante, vortoj rondiras flagrante, kiel la infero de Dante, kaj mi pereas en flam'. Tamen ofte estas io en la brusto, kies scio, sed la cerbo pro ferio ŝlosas langon en la buŝ'. Pensoj ŝlositaj batalas, lango luktas, dentoj falas, tuj mi tusas kaj vokalas, kaj denove estas fuŝ. Ho, ne diru pri kaj ig, kaj iĝ, kaj si. Brulas Esperanto kaj mortas mi. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la suno orkolora. Sed eĉ pli kontenta kaj jes elokventa, se sonas muziko enkora. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido muzikon, magion, mielon. Do kune agorde, perfekte akorde, ni kreu surteran ĉielon. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Ĉar vin ekvidante, amon spertante, resti mi devas kun vi. Enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk' sen aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', mi tamen kantas en hele esper', ĉar la nigron traboras radio, radio de fora sun', kuraĝon ŝpinanta lumstrio, fadenon, ho, de fortun'. Jes, radie ni komunikiĝas per ora silenta son', kaj tiel senvoĉe aŭdiĝas ĉe vi mia amkanzon'. Ho, tiele mesaĝas espero pri ekradianta am'. Mi scias, ke am' kaj libero ekflagras pro sama flam'. Do enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk' sen aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', Bildoj el fer pro vi mi kantas en hela esper. Esperanto estas grano, kiun plantis LLZ. Okulisto klarvidanta, malavara kuracist'. Tamen biografojn spite lin ni nomu arbarist', kies grano kverke kreskis nia verda lingvo do. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante, Esperanton kreskigu ni. El ĉiuj floroj plaĉas al mi la rozo, narciso kaj bunta fuksi, sed floro kun oro veninta al ni milstele superas, jes, filozofi. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante, Esperanton kreskigu ni. El prizono venas zono, premsufoka, en libero nestas bero, gustelvoka, sed balzamo en ĉi-amo estas ja la riĉa gamo de la lingvo de la knabo bjalistoka. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante, Esperanton kreskigu ni. Plantante, sarkante, ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Plene feliĉaj pro la suno, ĉar ni unu la alian ekvidis, kaj ni volas, ke vi restu kun ni. Plantante, sarkante, ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Plene feliĉaj pro la suno, ĉar ni unu la alian ekvidis, kaj ni volas, ke vi restu kun ni. Estas tre facile kaj honeste diri: ĝis revido ie iam en Esperantio. Ĝis. Esperanto estas grano, kiun plantis LLZ. Okulisto klarvidanta, malavara kuracist'. Tamen biografojn spite lin ni nomu arbarist', kies grano kverke kreskis nia verda lingvo do. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante, Esperanton kreskigu ni. El ĉiuj floroj plaĉas al mi la rozo, narciso kaj bunta fuksi, sed floro kun oro veninta al ni.